Sko, stemmingi var bara gríðaleg og fílingur góður. Og já, þetta náttúrulega bara stórkostlegt að fá að ríða fyrir framan svona margt fólk. Ég veit það. En hvernig gekk? Sko, það hefur getað gengið betur, en það líka getað gengið vel. Hvað það? Það eitthvað sérstætt svona sem að... Já, ég held bara svona að vantaði pínu meiri einbyttingu og ég held að það svona vera aðalega það. Hvernig að vera svona með hérna íslenska liðinu? Þú búin að vera svona lengi út í Þýskalandi? Það er bara frábært. Er þetta skemmtileg? Mjög skemmtileg. Já. Þetta góður, frábær hópur og standa allir saman. Já. Það bara frábært. Þannig að þú skemmtileg þig? Ég skemmtileg mér. Vonandi eftir inn í bíóstutinum að þá? Já, vona það og þá verum bara að fara lengri leiðina. Já. Það er bara þannig. Það var nú aðri gæsta. Já. Þetta er til hamingju. Takk.